muna natin sa Bolong. Sama kami ni Uncle Rads, Uncle JP. Ano to? Hindi pa sasama ba ito mag-trail? Ganito ata to ang outfit ngayon mag-trail. Morning, Call! Call! Morning! Pare Garrick. Pare, kumusta ang Maynila? Morning call. Tara, let's go! So, mauna si Uncle Joey, si Cap. Kasi lalatag niya yung kwan, yung drone sa taas para maganda yung view yung pag-akyat. Oh, yeah, okay. Entrance pa lang eh. Pa man sila. Sana sila nawa wala pa man. Ito na, nasisigunda tamin tamuri. Te loko. Neutral effect. Punyeta. Primera, Tanskit. Segunda, Tamuri. E proprio primera, yan neutral. Wala, ang loko di trato. Eh, sugalikil. Problema. May regasal. Table contigo con regasal. Kita malog throttle. Pilit. Sa alto. O nie. Idol. Ese col, quita el piedra, col. Cosa que el col? Quita el pie. ¿Por qué va? Perse, tiene piedra! Tamang ugali ka! The real. Ya atrás di mi camera, ven corre kayo. Ya, sabi si Sele kay si Uncle Choch sunod. Super si. Sabi tu kumiro kol. Kol. Sabi tu kumiro kita untuk piedra kol. Nagana si tupa na piedra. Nagana si tupa na piedra na delante. Sorry, it's a prank. It's a prank. Tingga, pwede naman balance eh. Tapay de ano, balance sila oh. Abierto el Reyes por eso. Oy. Uy. Muri. Why? Oh, ya quebra cambio. Ah. Saya. Tiene pasal ali. Oh. Demonyo ya de salaw. Ano mo na niya? Diretso manera. Kami niya pa di mi rueda. Oo. Di pa natatapos yung kamalasan ko ah. Klaseng motor ba to? Putang ina. Ah, makayura yaman tinarab na kuan. Di yaman ti makakre. Sitio. Duty lang kayot. Ang clutch ko. Ah, pwede pa. Pwede lang primera. Pwede. Vice grip lang, Col. Asa ito bira primera? Ni. Dito flyer. Pwede, hindi segunda. Cosa le lanciava la tercera? Tercera man ko. Axel ko cambio. Segunda. Demonyo kit pamalapit pa ba to? Segunda. Bro, Bro, ma. Kaya segunda ko. Oh. Non so se ti sprache le va? Otro araw kon. Hindi igual del dakal dia Sunday. Isim fuel kondisi ulo. Lutang buruk-buruk. 57 con 12. Pero mapuwersa le dakal dia del Sunday. Kasi ara. Con kalanggana oh, 51 din. Tinahan-guard. Ano man na tra hand grip. Kabal ko la si pahit na mikara ko la. Agua bendita te tapasa si Uncle Meming. Kita bendisi. Demonyo de salaw. Ah, demonyo te ara più segunda. Lutang burut-burut. Segunda. Baon. Kere cambia silang pasensya. Demonyo yun. Basta nilang volve. Basta So ayun, segunda tayo piyo ngayon. Cambio. Bobo. Call, takia call salo. Mountain Duty. For the views. Inyo bunana. Call, largo pal trail. Su! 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 Kabalo sa baba niya. Woo! Woo! Buenas. Mamote te ara segunda en alto. Survive. Nadia pa men. Iya. Iya ya. Di man tayo makaakyat doon, hanap na lang tayo daan. Puta. Segunda. Hindi ka, segunda call. Si Paya damay ka no. Civilian. Kay lapinik, lapinik. Pinig, masakit talaga. Agoy, sinipagat kuan lang kay dako kumalandok. Oh, langkay de coco. Ay, tinda alto man. Kah, si Pampangli. Istigat o Gregorio brother, makamid og sige ki atras. Ito call? Awanut Gregorio Brothers. Kini Abat Brothers, kini Gregorio Brothers, oh, mga super. Nay, bin alto. Ang sabi kasi si Pangpang kasi ko sa siyo. Pakat lang kaila oh. Y eso se de del otro con la cera o skol. Amo ya que la embali ya quebra mi pie. Tadi mi mano. Uy, salili. Uy, salili. Talya ya, tasigi ya, talya ya. Todo lang kaya ni Bayo. Oops. Woo! Gani call kay segunda. Eh! Hilap. Oh, siguro ta kay makadala ya. Ah, te duele hermano. Padese man reverse call, no? Ha? Padese man reverse. Depende, hindi ta sabi ko si hindi ta pruba. Tormento. Na, pa. Si hindi ta si subi hala. Pero mi mano. Tarda pa kayo, pwede pala ipo na drone. Hindi, kailangan ano, si Subi, kailangan. Kaya kita magic one. Okay. Okay. Ini kanal? Ini kanal? Palo, ini kanal. Kanal ka?